Hi ma'am, ako'y ngasi ako'y iyamba magi machanupa swasti chali. Ngasi ako'y ga chattoise ako'y oja pungjaiba oja pungjai siga leire ma'am. Ngasi ako'y lakai ako'y khungi oja pungjaiba mi khwai ma'am na angkur. Oja angkur ain khangna baduni ma'am. Haji ako'y oja matungi minarasi ma'am amu ako'y yauraga ang hanjarake mamme sawai sidi. Asina ako'y inaw pungjaiba mase naung tamjabani ma'am. Asi ako'y gi mamchau machanupa ni. Asiga ako'y gi oja angkur leire siga asina ako'y khun ako'y sawai gi oja ni. Mana ako'y inaw sing ni ma naung tamjabani ma'am. Yengminasi ngasi ma'am.